Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Tov mienh muoz muangx siang-maengc, meih zuqc buangh jiex naanc zingh nyei fai? Butv baeng buov in yaac zuqc mienh hoic, zuqc mienh zouv doqc, ndongc kouv ndortv naanc taux ndoqv. Haiz maaih maaih lamh hnamv dorngc, kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maaih mienh buonc. Yie cuotv haaix seix daaih maaih maaih haaix dauh hnamv, hnamv taux yie ganh nyei maengc, hnangv gaax maaih maaih ganh nyei lungh ndiev, ndongc haaix nzauh maaih maaih mienh korv-lienh, hnamv taux oix daic yaac maaih maaih duqv jiex dangh. Se gorngv haaix dauh muoz-doic haiz ganh nyei maengc maiv maaih lamh hnamv, yie maaih kuv fienx oix taan mbuox meih, meih gunv liouh hnyouv zimh muangx naaiv deix fienx mingh. Tin-Hungh ndongc naaiv hnamv mienh, cingx zorc nduqc dorn ceix bun ninh mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, ziouc maaih zuqc mienh, mv baac duqv yietc liuz maengc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv kuv fienx haih tengx meih hiuv duqv, Ziouv Tin-Hungh za'gengh hnamv haic meih. Se gorngv meih sienx, ziouc duqv njien-youh siang-maengc. Mienh muoz-doic aac, ih hnoi meih yiem longx nyei fai? Yie mbuo yiem naaiv bung yaac longx nyei, lomh nzoih laengz zingh Tin-Hungh nyei en. Mbuo duqv haiz fu'jiem fin-saeng gorngv waac yaac duqv haiz sen fuqv baaux nzung kuh muangx gau. Waac nyei eix leiz caux nzung nyei eix leiz se fih hnangv nyei. Se gorngv taux zinh ndaangc mbuo maiv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh nyei ziangh hoc nor, mbuo maaih deix za'gengh jomc kouv haic, maaih deix se kuh yiem nyei, yiem duqv jiex nyei. Mv baac dongh jomc nyei kouv nyei wuov deix, yie yaac benx dauh jomc nyei kouv nyei wuov deix. Za'gengh kouv, za'gengh maiv maaih lamh kaux dorngx. Maaih deix mienh yaac mangc mbuo maiv faaux mueic. Mienh yaac gorngv doqc mbuo, mangc piex mbuo. Mbuo zuqc baengc hoic fai, zuqc yangh in hoic fai, zuqc mienv hoic, yaac maiv maaih jauv haih tengx mbuo, maiv maaih ndie haih tengx mbuo duqv longx. Mbuo ziouc haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv. Se gorngv doix zuqc haaix dauh mienh muoz maiv gaengh sienx Tin-Hungh, doix zuqc meih yaac maaih ziex nzunc za'gengh haiz maengc kouv haic nor, Meih maiv dungx zuov nzuonx daaih caux jienv yie mbuo sienx Tin-Hungh liuz, Tin-Hungh ziouc oix bun meih nyei maengc duqv kuh yiem mingh wuov douc. Mbuo sienx Yesu daaih mv baac maaih deix ziangh hoc mbuo yaac buangh kouv nyei. Sienx Yesu daaih m'nziex mbuo yaac jomc nyei. Mv baac mbuo maaih Ziouv Yesu orn mbuo nyei hnyouv, mbuo ziouc maaih Ziouv Yesu bun mbuo nyei hnyouv duqv njien-youh, yaac tengx mbuo nyei maengc duqv baengh orn. Maaih deix mienh muoz m'nziex sienx Tin-Hungh daaih aqv, mv baac corc buangh ziex nyungc kouv nyei. Mv baac jangx jienv oc, da'faanh mbuo longc hnyouv bangc nzengc Ziouv Yesu nor, ninh zungv oix tengx mbuo haih diev duqv hingh, tengx mbuo haih duqv yiem kouv nyei dorngx cuotv daaih duqv njien-youh. Mienh muoz-doic aac, naaiv zaang mbuo oix juangc jienv hoqc taux Ziouv Yesu zoux 13 caux 14 nzunc mbuoqc horngh nyei sic. Se Ziouv Yesu zorc m'zing maengh nyei mienh longx daaih, caux Ziouv Yesu hatc domh nziaaux dingh. Naaiv se yiem Matv^taai 12 zaang 22 taux 23 yiemc. Matv^taai 12 zaang 22 taux 23 yiemc. Liuz aengx yiem Lugaa 8 zaang 22 taux 25 yiemc. Lugaa 8 zaang 22 taux 25 yiemc. Hnangv naaiv tov meih aengx zorqv meih nyei Ging-Sou daaih, mbuo aengx tov fin-saeng dorh jienv mbuo doqc. Tin-Hungh nyei waac gengh mbuoqc horngh haic. Wuov zanc mienh dorh dauh mienh daaih lorz Yesu. Naaiv dauh mienh zuqc mienv muoqv ninh m'zing maengh yaac muoqv ninh hngongx, maiv haih gorngv waac. Yesu ziouc zorc longx daaih, haih gorngv waac aqv. M'zing yaac haih mangc duqv buatc aqv. Zuangx mienh mbuoqc horngh haic Yesu zoux nyei sic, laanh naaic laanh, Naaiv dauh gengh Ndaawitv Hungh nyei zeiv-fun fai ni? Faa^li^si Mienh haiz naaiv deix sic, ninh mbuo gorngv, Naaiv laanh mienh haih zunc mienv cuotv, se laaix ninh longc mienv nyei hungh, Mbe^en^se^mbun, nyei lingc zunc hnangv. Lugaa 8 zaang 22 taux 25. Maaih hnoi nor, Yesu mbuox ninh nyei sai-gorx, Mbuo mingh wuov ngaanc ziqc koiv-dorn orqc. Ninh mbuo ziouc bieqc nzangv nzaeng jienv mingh aqv. Mingh gau, Yesu m'njormh mi'aqv. Liemh zeih borngz gorngv domh nziaaux, buonc wuom jiex laangc nqomz bieqc nzangv. Ninh mbuo gengh gamh nziex haic. Sai-gorx mbuo ziouc mingh heuc Yesu nyie daaih. Ninh mbuo gorngv, Ziouv aah! Ziouv, mbuo ndortv wuom daic aqv loh! Yesu jiez sin hatc nziaaux caux wuom-laangc. Domh nziaaux ziouc dingh, wuom-laangc haapv, sekv nzengc mi'aqv. Yesu naaic ninh nyei sai-gorx mbuo, Meih mbuo nyei sienx fim jiex haaix mi'aqv? Mv baac ninh mbuo gamh nziex haic, mbuoqc horngh haic. Laanh ziouc naaic laanh, Naaiv haaix dauh orqv? Ninh hatc nziaaux hatc wuom, liemh nziaaux caux wuom yaac muangx ninh nyei waac. Sienx Fingx Ging-Sou gorngv, za'gengh zien nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac mbuo maiv haih, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc duqv Ziouv laengz bun nyei. Mienh muoz-doic aac, dongh mbuo yiem naaiv lungh ndiev nyei ziangh hoc nor, se gorngv doix zuqc mbuo butv baengc daaih, mbuo ziouc oix mingh zorc mbuo nyei baengc. Mbuo yaac oix hiuv duqv gorngv haaix dauh ndie-sai hnyouv gauh longx, haaix dauh ndie-sai hnyouv gauh ndaauv, haaix dauh ndie-sai gauh haih zorc duqv baengc longx. Mbuo zungv ndongc haaix yaac oix mingh lorz naaic dauh ndie-sai tengx mbuo zorc mbuo nyei baengc. Yiem zinh ndaangc dongh Ziouv Yesu yiem naaiv baamh gen nyei ziangh hoc, Ziouv Yesu se dongh naaic dauh ndie-sai aqv. Ziouv Yesu yaac hnyouv longx, Ziouv Yesu yaac hnyouv ndaauv, Ziouv Yesu yaac maaih qaqv maaih lingc tengx mienh zorc nyungc-nyungc baengc. Weic naaiv da'faanh mienh hiuv duqv Ziouv Yesu yiem haaix ndau, ninh mbuo maaih baengc mienh nor, maiv gunv go yaac baac, ninh mbuo dorh jienv ninh mbuo nyei baengc mienh mingh lorz Ziouv Yesu tengx ninh mbuo zorc aqv. Mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh mienh cuotv seix daaih, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei buonv-sin nyei nyungc-nyungc ga'naaiv za'gengh jaaix haic. Mbuo nyei buoz-zaux, mbuo nyei nzuih, mbuo nyei m'zing, mbuo nyei m'normh yietc zungv za'gengh jaaix haic, yietc zungv za'gengh zic zinh haic bun dauh dauh baamh mienh. Mv baac yie hnamv daaih mbuo baamh mienh nor, mbuo maaih camv nyei mbuo ziang naaic maiv jangx taux gorngv mbuo haih gorngv waac naaiv za'gengh jaaix haic, za'gengh zic zinh haic. Mbuo yaac mv jangx taux gorngv Mbuo maaih zaux nyei, mbuo nyei zaux longx nyei, dorh mbuo jiex naaiv jiex wuov za'gengh ziqc zinh gau. Yaac maaih mbuo nyei buoqc longx nyei, tengx mbuo haih zoux gong lorz nyanc lorz hopv, haih zoux ziex nyungc tengx mbuo ganh yaac haih tengx ganh dauh mienh. Maaih deix mbuo nyei m'normh laic gau. Mienh gorngv waac-sapv mv baac fatv deix nor mbuo yaac haiz nyei. Mv baac mbuo maiv jangx taux laengz zingh Tin-Hungh nyei en, maiv jangx taux gorngv mbuo nyei m'normh za'gengh ziqc zinh gau mv fungc aqv. Aengx caux mbuo nyei m'zing za'gengh benx yietc nyungc jaaix haic nyei ga'naaiv yiem mbuo nyei sin. Mbuo m'zing longx nyei mienh nor, haaix nyungc nzueic mbuo yaac buatc, haaix nyungc laih hlopv, haaix nyungc cing-nzengc mbuo yaac buatc. Mbuo yangh jienv jauv mingh, maaih haaix nyungc ga'naaiv torngv mbuo nyei jauv fai, mbuo maiv horpc zuqc yangh nyei jauv fai, mbuo horpc zuqc simv pien fai, mbuo yaac buatc mbuo ziouc haih yangh ganh diuh jauv mingh. Mbuo nyei m'zing yaac za'gengh jaaix gau. Tin-Hungh hnamv mbuo, Tin-Hungh bun mbuo daaih tengx mbuo nyei buonv-sin. Aengx maaih mbuo nyei nzuih. Mbuo hnoi-hnoi caux mbuo nyei hmuangv doic, caux mbuo hnamv nyei mienh, caux mbuo nyei mienh muoz doic, jiu-baang doic gorngv waac, jiu tong, gorngv Tin-Hungh nyei kuv fienx, gorngv waac orn mienh nyei hnyouv, daux gaux, baaux nzung ceng Tin-Hungh. Mbuo gorngv mv hingh gorngv mv nzengc, maaih camv gau. Mbuo longc mbuo nyei nzuih jiu tong jienv mingh. Mv baac meih duqv hnamv taux naaiv norm dorngx nyei fai? Se gorngv yietc dauh mienh haih gorngv waac nyei, zoux gau ninh ziouc maiv haih gorngv waac nor, ninh jiu tong nyei jauv ndongc haaix aqv. Ninh oix gorngv haaix nyungc yaac gorngv maiv cuotv. Ninh ngaapv ngaapv ngutv ngutv nyei yaac maiv maaih haaix dauh bieqc hnyouv ninh. Ging-Sou gorngv mienh dorh dauh mienh daaih buangh Ziouv Yesu, tov Ziouv Yesu tengx ninh zorc ninh nyei baengc. Wuov dauh mienh nyei baengc se laaix mienv muoqv ninh hngongx mingh, maiv haih gorngv waac, yaac laaix mienv muoqv ninh nyei m'zing maengh mingh, mangc maiv buatc. Mienh muoz-doic aac, se gorngv haaix dauh hngongx mingh maiv haih gorngv waac, caux ninh nyei m'zing waaic mingh mangc maiv buatc nor, ninh nyei maengc za'gengh kouv taux wuom-mbuov ndiev aqv. Weic zuqc ninh oix mingh haaix ndau, ninh yaac mangc maiv buatc mingh. Ninh oix mbuox mienh tengx ninh, ninh yaac maiv haih gorngv. Naaic dauh mienh nyei maengc ndongc naaic kouv, ninh nyei naanc zingh ndongc naaic siem. Ninh nyei maengc cuotv daaih hoic ninh ndongc naaic kouv, se laaix hnangv Ging-Sou gorngv wuov nor, mienv za'gengh doqc haic, mienv za'gengh orqv haic, mienv za'gengh maiv maaih korv-lienh mienh nyei hnyouv. Mienv daaih oix lorz jauv hoic mienh, mienv daaih oix lorz jauv mietc mienh hnangv. Yiem mbuo nyei seix zeiv mbuo yaac buatc maaih camv nyei lorqc. Mbuo mingh naaiv mingh wuov maaih deix buatc mienh hngongx maiv haih gorngv waac, buatc maaih deix m'zing maengh mangc maiv buatc jauv yangh. Ninh mbuo ziouc maiv haih fungc zoux, maiv maaih jauv cuotv. Maaih deix ninh mbuo zueiz jienv wuov ndau jauv-hlen tov nyanc tov hopv hnangv. Ninh buangh kouv naanc ndongc naaic camv, se laaix mienv mba'nziu pien mba'nziu niouv, laaix mienv maaih waaic maaih orqv nyei hnyouv hoic ninh. Mv baac ninh ganh nor, ninh yaac maiv hiuv duqv mingh lorz Ziouv Yesu. Ninh nyei m'zing yaac mangc maiv buatc haaix ndau mingh. Ninh ganh yaac maiv haih gorngv waac, maiv haih tov mienh dorh ninh mingh. Ninh yaac maiv haih mbuox Ziouv Yesu tengx ninh zorc ninh nyei baengc. Mv baac kaux bangc maaih ninh nyei mienh hiuv duqv korv-lienh ninh yaac hiuv duqv Ziouv Yesu haih tengx ninh nyei, ninh mbuo ziouc dorh ninh mingh buangh Ziouv Yesu, tov Ziouv Yesu tengx. Ninh mbuo dorh jienv ninh mingh buangh Ziouv Yesu. Ziouv Yesu ziouc tengx ninh zorc longx mienv muoqv ninh hngongx nyei baengc, yaac zorc longx mienv muoqv ninh nyei m'zing maengh mingh, tengx ninh haih mangc duqv buatc. Yietc dauh mienh hngongx nyei, maiv haih gorngv waac, m'zing yaac maengh nyei, mangc maiv buatc. Mv baac liemh zeih maaih Ziouv Yesu tengx ninh zorc longx daaih, ninh benx mienh longx mienh yaac haih mangc duqv buatc zoux nyungc-nyungc nor. Naaiv se ndongc haaix nyei jaaix, ndongc haaix nyei ziqc zin. Gauh longx jiex naaiv se maiv maaih aqv. Ging-Sou gorngv, mienv muoqv wuov dauh mienh hngongx yaac maiv haih gorngv waac, yaac muoqv ninh nyei m'zing maengh mingh, ninh mangc maiv buatc. Se gorngv maiv maaih mienh tengx ninh, dorh ninh mingh buangh Ziouv Yesu nor, ninh yietc seix kouv taux daic aqv, weic zuqc ninh ganh maiv haih mingh buangh Ziouv Yesu, mangc maiv buatc tov Ziouv Yesu tengx ninh zorc. Mienh muoz-doic aac, naaiv njaaux taux haaix nyungc mbuo? Zeiz nyei, mbuo m'nziex maiv zuqc mienv muoqv hngongx mingh maiv haih gorngv waac, mv baac mbuo haih gorngv duqv waac longx nyei, guai nyei. Mbuo nyei m'zing yaac maiv zuqc mienv muoqv maengh mingh mangc maiv buatc, mv baac mbuo nyei m'zing yaac njang nyei mangc duqv buatc nyungc-nyungc nyei. Mv baac m'nziex mbuo nyei lingh wuonh butv baengc nyei, hngongx nyei, maiv haih gorngv waac. M'nziex mbuo nyei lingh wuonh nyei m'zing yaac maengh nyei, mangc maiv buatc haaix nyungc. Zeiz nyei, se gorngv mbuo sienx Yesu daaih, Ging-Sou mbuo yaac maiv oix hoqc doqc. Mbuo yaac maiv oix hoqc daux gaux. Mbuo yaac maiv oix hoqc baaux nzung ceng Tin-Hungh. Mbuo yaac maiv oix hoqc zoux zingh ginx, maiv oix taan Ziouv Yesu nyei njien-youh bun ganh dauh muangx nor, mbuo m'daaih hnangv ganh hngongx nyei maiv haih gorngv haaix nyungc waac nor. Hnangv naaiv se gorngv mbuo nyei lingh wuonh butv baengc, mbuo nyei lingh wuonh hngongx maiv haih gorngv waac nor, mbuo oix zuqc bun mbuo nyei hmuangv doic, bun jiu-baang doic ken mbuo mingh lorz Tin-Hungh, ken mbuo mingh lorz Ziouv Yesu. M'nziex maaih deix oix naaic gaax, Ziouv Yesu zungv maiv yiem naaiv baamh gen, hnangv haaix nor haih lorz duqv buatc? Zeiz nyei, mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv Yesu ganh nyei buonv-sin nor maiv yiem naaiv baamh gen. Se gorngv mbuo sienx ninh nor, ninh zungv yiem jienv mbuo nyei hnyouv. Ninh yaac bun Singx Lingh dorh mbuo, tengx mbuo haih zoux horpc ninh nyei hnyouv. Yaac fih hnangv nyei, mbuo maaih jienv m'zing longx nyei, m'zing njang nyei, mv baac mbuo yaac maiv hoqc doqc Ging-Sou, maiv hoqc mangc jienv baaux nzung sou ceng Tin-Hungh, haaix nyungc kuv gong fai longx nyei sic, mbuo yaac maiv hiuv duqv zoux, mv baac daaux nzuonx mbuo mingh zoux waaic nyei jauv, zoux laih hlopv nyei jauv hnangv nor. M'daaih hnangv mbuo nyei lingh wuonh nyei m'zing maengh mingh, mbuo mangc maiv buatc zoux haaix nyungc kuv sic wuov nor. Mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh sienx Yesu nyei mienh maaih deix ziangh hoc mbuo nyei lingh wuonh za'gengh mau nyei. Maaih deix mbuo nyei lingh wuonh za'gengh mv maaih qaqv. Se dongh mbuo sienx fim mau nyei ziangh hoc, maaih ziex nyungc daaih seix mbuo nyei hnyouv nyei ziangh hoc, mbuo ziouc haih mau nyei. Hnangv naaiv maaih deix ziangh hoc mbuo cingx daaih qiemx mienh dorh mbuo, qiemx mienh orn mbuo nyei hnyouv, tengx mbuo maaih qaqv caux jienv ninh mbuo mingh lorz Tin-Hungh nyei jauv. Naaiv se hnangv longx wuov deix mienh dorh wuov dauh hngongx maiv haih gorngv waac nyei mienh, caux m'zing maengh mangc maiv buatc jauv nyei mienh mingh lorz Ziouv Yesu. Ziouv Yesu ziouc tengx ninh zorc longx, ninh haih gorngv waac daaih, ninh nyei m'zing yaac longx daaih, ninh yaac haih mangc duqv buatc aqv. Mienh muoz-doic aac, naaiv se mbuo oix zuqc laanh tengx laanh. Maaih deix ziangh hoc mbuo qiemx mienh dorh mbuo, qiemx mienh tengx mbuo. Maaih deix ziangh hoc yaac m'nziex mbuo haih tengx ganh dauh. Hnangv naaiv tov Tin-Hungh tengx mbuo jangx jienv haih bangc Ziouv Yesu da'yietv. Jiex mingh nyei ziangh hoc se mbuo laanh haih tengx laanh, tengx mbuo nyei lomh nzoih m'zing njang nyei, zunc jienv longx nyei, zunc jienv kuv nyei sic mingh, yaac tengx mbuo m'zing njang nyei mangc duqv buatc haaix nyungc waaic, haaix nyungc laih hlopv, mbuo ziouc haih simv nqoi. Yaac tengx mbuo maiv zeiz benx ga'naaiv hngongx, mv baac mbuo haih gorngv waac longx nyei. Mbuo haih longc mbuo nyei nzuih gorngv waac laanh orn laanh nyei hnyouv, yaac haih longc mbuo nyei nzuih zoux zingh ginx bun ganh dauh hiuv duqv mbuo nyei Ziouv Yesu. Tov bun bou maaih sienx fim ziouc haih mangc duqv buatc. Maiv gunv maaih ziex nyungc gamh nziex nyei sic weic gormx mbuo. E^le^saa gorngv mbuo, bou maiv dungx gamh nziex. Tin-Hungh nyei baengc gauh camv win-wangv nyei yietc zungv baengc. Tov Ziouv bun bou maaih sienx fim haih mangc duqv buatc. Ziouv aac, yie gengh oix maaih sienx fim ganh longc meih. Yie gengh oix ziangh weic meih, yie nyei Tin-Hungh. Yie gueic njiec tov bun yie fingx daaih ziex duqv meih. Ziouv bun bou nyei m'zing nqoi haih mangc duqv buatc. Tin-Hungh paaiv ninh baengc camv daaih gouv jienv ninh mbuo. Ninh ziouc maiv gamh nziex hiuv Tin-Hungh goux longx. Tov Ziouv bun yie mangc duqv buatc hnangv wuov dauh bou. camv yaac gamh nziex baengc. Baamh gen baengc yie yaac maaih baengc daaih haeqv jienv yie. Laaix naaic yie hnyouv namx siou leiz gox Tin-Hungh. Tov Ziouv guangc yie nyei zuiz tengx yie fingx jiex daaih. Yie oix ceng meih ziangh jienv njang-laangc nyei hungh diex. Yie oix taaih meih yaac oix mbuoqc meih cing-nzengc Ziouv. Tov nanv yie buov yaac ken yie ganh ziouc mingh. Yie ziouc ceng meih Tin-Hungh taux maanc gouv maanc doic. Yie ziouc ceng meih Tin-Hungh taux maanc gouv maanc doic. Maaih hnoi Yesu heuc ninh nyei sai-gorx mbuo nzaeng jienv nzangv jiex wuov ngaanc ziqc koiv-dorn. Ninh nyei sai-gorx mbuo yaac muangx ninh nyei waac nyei ziouc nzaeng jienv nzangv mingh aqv. Mv baac ninh mbuo mingh taux ndaamv-jauv buangh zuqc gorngv domh nzaaux buonc nzangv. Wuom-laangc yaac hlo mietv daaih, wuom bieqc nzangv oix mbienv aqv. Sai-gorx mbuo za'gengh gamh nziex haic. Ninh mbuo ziouc tiux mingh mbuox Ziouv Yesu gorngv, Ziouv aah! Ziouv, mbuo ndortv wuom daic louh! Ziouv Yesu ziouc jiez sin daaih naaic gaax ninh nyei sai-gorx mbuo, Meih mbuo nyei sienx fim jiex haaix nzengc mi'aqv? Mienh muoz-doic aac, sai-gorx mbuo buangh zuqc heiv sic. Yiem nzangv gu'nyuoz mangc jienv wuom bieqc oix buangv nzangv aqv. Mangc jienv ninh mbuo nyei nzangv oix zemh aqv, ninh mbuo yaac hnamv daaih ndortv wuom daic nzengc aqv. Ninh mbuo gamh nziex daaih, ninh mbuo hiuv duqv mingh heuc Ziouv Yesu nyei, mv baac ninh mbuo maiv jangx taux Ziouv Yesu haih njoux ninh mbuo aqv. Ninh mbuo zungv buatc Ziouv Yesu zoux duqv 13 nzunc mbuoqc horngh nyei sic. Liemh Ziouv Yesu hatc wuom-laangc naaiv nzunc duqv 14 nzunc aqv. Ninh mbuo maiv jangx taux Ziouv Yesu dongh zeqc maanc muotc wuov dauh Ziouv. Ninh mbuo maiv jangx taux nyungc-nyungc muangx Ziouv Yesu nyei waac, nyungc-nyungc Ziouv Yesu haih zoux duqv nyei. Laaix ninh mbuo gamh nziex nziaaux jieqv, laaix ninh mbuo gamh nziex wuom-laangc, laaix ninh mbuo gamh nziex haih ndortv wuom daic. Ninh mbuo maaih nyei sienx fim dongh ninh mbuo duqv buatc Ziouv Yesu zoux ziex nyungc mbuoqc horngh nyei sic wuov, ziang naaic dingx laaih nzengc. Ziouv Yesu cingx daaih naaic gaax ninh mbuo, Meih mbuo nyei sienx fim jiex haaix mi'aqv? Mienh muoz-doic aac, kungx sai-gorx mbuo ganh nyei sienx fim haih dingx laaih hnangv. Mbuo nyei nor maiv haih dingx laaih zeiz nyei fai? Mbuo feix duqv mbuo buangh heiv nyei sic, dongh mbuo gamh nziex nyei sic taux mbuo nyei nza'hmien. Mv baac mbuo corc haih gorngv zeiz nyei, mbuo nyei sienx fim maiv haih dingx laaih. Yie hnamv daaih maiv maaih mbuoqc ziex dauh haih gamh nziex duqv gorngv, weic zuqc mbuo yaac m'daaih benx zuiz-mienh hnangv wuov deix sai-gorx nor. Mbuo buangh heiv nyei sic, gamh nziex nyei sic taux mbuo nyei nza'hmien nor, maaih deix za'gengh souv wuonv weic Ziouv Yesu, maiv gamh nziex. Mv baac maaih deix za'gengh gamh nziex nyei, sienx fim za'gengh dingx laaih aqv. Weic naaiv Ging-Sou gorngv mbuox mbuo Ziouv Yesu dongh haaix dauh. Ziouv Yesu se dongh maaih qaqv maaih lingc zoux nyungc-nyungc wuov dauh. Ziouv Yesu dongh zeix maanc muotc wuov dauh Ziouv. Hnangv naaiv dongh mbuo yiem seix zaangc nyei ziangh hoc, maiv gunv mbuo buangh ziex nyungc daaih nyauv mbuo, buangh ziex nyungc daaih hoic mbuo, buangh ziex nyungc daaih seix mbuo nyei sienx fim, mv baac mbuo oix zuqc jangx longx Ziouv Yesu kaux wuonv ninh nduqc dauh hnangv. Weic zuqc mbuo yiem seix zaangc buangh nyei sic se douc baav caamx baav hnangv. Hnangv naaiv mbuo cingx daaih oix zuqc ndongc haaix yaac nyau wuonv Ziouv Yesu, kaux wuonv Ziouv Yesu. Mbuo duqv hingh jiex naaiv baamh gen nyauv mbuo nyei jauv. Nqa'haav taux mbuo leih baamh gen mingh nyei ziangh hoc mbuo ziouc za'gengh duqv yietc liuz njien-youh orn-lorqc nyei caux Ziouv Yesu yiem. Yiem mbuo nyei maengc, yiem mbuo nyei seix, m'nziex mbuo maiv buangh zuqc nziaaux jieqv daaih haeqv mbuo. M'nziex mbuo maiv buangh zuqc wuom-laangc daaih nqomz mbuo nzauh heix ndortv wuom daic. Mv baac mbuo yaac maaih ziex nyungc daaih baeng mbuo, hoic mbuo nyei sienx fim. Hoic mbuo nyei sienx fim nyei jauv se maaih ziex nyungc nyei. Maaih deix se buangh heiv sic, buangh gamh nziex nyei sic, haeqv mbuo nyei sienx fim mau, haeqv mbuo nyei sienx fim dingx laaih. Mv baac ih jaax nyei ziangh hoc nor, maaih ziex nyungc nyei zungv maiv hiuv duqv gamh nziex, mv baac ninh zungv baeng mbuo dorngc jauv mingh lauh aqv, baeng mbuo leih Tin-Hungh go lauh aqv. Mienh muoz-doic aac, dongh mbuo liemh maiv hnamv taux mv baac ninh baeng mbuo leih Tin-Hungh go naaic deix jauv dongh haaix nyungc ga'naaiv, mbuo lomh nzoih juangc jienv hnamv mangc gaax. Zeiz nyei lorqc, mbuo hnamv daaih ndongc haaix zungv mbuo mauv baamh gen nyei jauv aqv. Mauv baamh gen nyei jauv yaac maaih ziex nyungc nyei. Maaih deix mauv jiem mauv nyaanh, maaih deix oix hnamv duqv cie hlo cie nzueic nyei, maaih deix oix hnamv duqv biauv hlo biauv nzueic nyei. Se gorngv haaix dauh mauv naaiv deix ga'naaiv nor, ninh zungv longc nzengc ninh nyei qaqv mingh lorz nyaanh, mingh bietv nyaanh. Kungx hnamv jienv naaic deix ga'naaiv mingh, kungx hnamv jienv bietv nyaanh daaih maaiz naaic deix ga'naaiv, ziouc longc nzengc ninh nyei ziangh hoc mingh lorz zinh nyaanh. Maaih deix hiuv duqv jienv ndie-biouv waaic nyei, mv baac oix longc nyaanh daaih ziouc mingh maaic ndie-biouv. Maaih deix hiuv jienv miev-maeng se waaic nyei, mv baac oix longc nyaanh daaih ziouc mingh zoux miev-maeng nyei gong, se กัญชา wuov. Dongh naaiv deix ziex nyungc baeng ziex dauh mienh, ninh mbuo liemh maiv hiuv duqv gamh nziex naaic deix ga'naaiv, mv baac ziang naaic sekv-sekv nyei bun naaic deix ga'naaiv baeng ninh mbuo leih Tin-Hungh go. Ninh mbuo nyei sienx fim dingx laaih nzengc. Ninh mbuo nyei sienx fim dingx laaih nzengc yiem naaic deix ga'naaiv. Se gorngv Ziouv Yesu buangh mbuo nor, ninh yaac oix naaic gaax, Meih mbuo nyei sienx fim jiex haaix mi'aqv? Mienh muoz-doic aac, mbuo jangx longx oc. Mbuo dauh dauh mbuo qiemx nyanc qiemx hopv nyei, mbuo qiemx lui-houx zuqv nyei, mbuo qiemx ga'naaiv longc jaa-dingh jaa-dorngx nyei. Mv baac mbuo maiv dungx bun naaic deix ga'naaiv baeng mbuo leih Tin-Hungh go. Mbuo horpc zuqc lorz nyei, mv baac mbuo yaac maiv zuqc guangc jienv Tin-Hungh mingh lorz. Mbuo nyau longx Tin-Hungh, mbuo nyau longx Ziouv Yesu, mbuo lorz gaux nyanc gaux hopv duqv aqv. Wuov deix Tin-Hungh ganh oix ceix bun mbuo, bun mbuo haih yiem duqv jiex. Ziouv Yesu nyei sai-gorx mbuo buangh domh nziaaux, buangh domh wuom-laangc daaih haeqv ninh mbuo. Mv baac za'gengh nor ninh mbuo horpc zuqc maiv gamh nziex, weic zuqc Ziouv Yesu caux ninh mbuo yiem jienv wuov nzangv gu'nyuoz nyei. Naaiv yaac njaaux taux mbuo dauh dauh sienx Yesu nyei mienh gorngv, mbuo yaac fih hnangv nyei. Maiv gunv mbuo yiem baamh gen nyei ziangh hoc mbuo buangh ziex nyungc nyauv nyei jauv daaih hoic mbuo, mv baac mbuo maaih Ziouv Yesu caux jienv mbuo yiem, mbuo maaih jienv Ziouv Yesu goux jienv mbuo nyei. Mbuo kungx oix zuqc sienx wuonv Ziouv Yesu nduqc dauh, bangc Ziouv Yesu nduqc dauh hnangv, mbuo ziouc haih duqv hingh jiex aqv. Mienh muoz-doic aac, baengh orn nyei oc. Tov Tin-Hungh caux jienv meih mbuo dauh dauh yiem, dieh nzunc ganh aengx buangh jiex.